Jambo tekenwe awe luna mavimpi umuno kwako ngina kipilo mavimpi muna lendo kya mfumu nzambi awe yo yeno koko lukundanda ovimpi wenu muna kyambote mono madi ya masamba manga singenena ngizi didiaka mono kuiza kakankala kuiza mumundi Nkento ya Kikongo ongita diata kwa mekanzingi namokena yompangizame mnandinga Kikongo ilinavo mavimpi meno kwa ina onsono matukidi kwa mono weno mwana weno nleke weno ntekolo weno nkundi madi ya masamba manga sengenena imono kwa nikikilo ndo yaiza tumbuluila mundinga ya Kikongo ngizidi mpasi voto amoke na diaka mundinge tokaka ya Kikongo jambo ngizidi moke na diao Wana ndumba yeye twangudi jambo ngizidi moke na diao kwako jambo ditadi divo bonde ndavova bo tusonge sango wane to Mase Mawu kwangu diza zinavo waimitiswa kaba Vuanda yo Yakalako kaba Vuanda yo Yakalako gimitiswa kaka imitiswa yo Yakala kaba Vuanda kovo bakala kwa mpenzo mosi yo Yakala kanti bavamba na ntamu zankaka mulukau kaendela tamu zankaka mulukau kaendela waka Wuta kazolele songa mwana kwa sedi andiko tamu zankaka oyimitisu omwana Yakala kazolele tambulu ila zitu kiandiko muna makase mamana wa Wuta mwana kuzolanga songa mwana sedi andiko idina vungizi dimpasivo twamukene dia diambu vanga mako nimevanga manga makasi mpe mevana ngavo omuntu gimitisi kinala kala voka gimitisi nteteko maonzo no mambo te makala waka gimitisi kaka otaidi vovumu kekiandiko makasi kwa nikikilo mevana kanti ngeye voto mene uzavo vumu kyoko ikianyo mwana ndio yoyuwandi omwana vo udugiti songe sango mwana osediani muna kumakyanki kadi tumonanga vwenza yayi yampoena ina kanti voto tomene mona ke ina kikili yampoena mpile yaina kumpoena vo wantu kabalendi mona anadiaka kuvova kakalufwa kingana kitewanga vo mongo ke ugwana nanga kukanti wantu gwana na bigwana na ongeye kwazola songa mwana sedi andiko omwana kuzoele kunsonga sedi andiko wa munandiati lumpetu diati langa muno nzevo muna kolo muna ntama muna ntangwa nkaka zetu ye masemeto yau elongo vavi lwa basompelo angalo taunzanka ko mwana wa dumbelele wele sompeswa kwa tata dimosi tata dia mvimba kala bele kunsompesa kanti uno kyaki kebe sompeswa ngadiakako tutamona vo indumba ya wana ba beta vaika ye matata mamvimba wa uketuze konza ya ingita vova vonza ya keina yampoenako yakete kwa niina wo gwana kaka ongeye kina vo muna ntiteza zina kwazola songo mwana sedi andiko wa mwana mpe munanzila zanike diati langa wele gwana ne sedi mosidi nzolele sedi adina ntanguza kaka isedi ani wanguta kanti ke kaze oko umwana mpe kaze oko bayantikidikalo mambo Mawu bazola nene kala bavangidikala mpe mama onsono ngengudi kina ukuza nati nwanga Yakala vo mama edi adi Yakala dizolele kunsomba watalange mpile yayi isedi ya mwana ntangu zanka kutubanka kampe mwana yimiti kala bosi kuiza zana nga vo sedi yako dido wa ediambo dido wa welu tela do
ose uutisi mwana ni animosi kani kutuka ngutisi kukanti vo bavaikidikala bavangidikala mambo maonsono kediambu tekakako wao yidiao dinangisi divo twamokena yempangizame za wana makento vodiambu diampile yo di luakidi kukangi ntimako songesa mwana njila nsongesa sediandi wao nakikilo wao kani kutuvo mwana kuwa yakala kena kuvoviko mwana yakala kwandi kadike tuze kwenza ya yakete yina omwana kwa yakala munanjila zani mpeke kwenda diatila wele gwana ne omwana Nkento bazola neni lwako kwa kumunantangwa asompana vo kelulensi asompana kodia mdankimpangya kunleki apo lwa utukasedi mosi idina vo ediambo diodio tutomadio kebelanga ediambo diodio tusongesa ngowane tumase Mawu kanana vo kumphasi dikalanga mphasi kikilu dikalanga vo omwana obakidio lukawo nge obakidio lukawo yakala otaidi ovokeluame kololo lukawo elukawo lolo mono kizelo konda vavila lo yakala diankaka mphasi kikilu dikalanga kanti kinavo moyo wa muntu unava nakati kanti kinavo muntu ogutukavo enja yai ketuzeko akwetu kwenda bwana nena tusongesa ngowaneto mase Mawu mphasi vo kabakebendi gwana nakovo seyo mwana bazola nene nleke embutayo nleke bazola nene munadiamda tina kake sumbula yampileyo kadike diamboteko oseka vaikanga yo mwana anikikilo lokuza uza yanga bavanganga kala maonso no kadi unu lumbuki yaki kekikala adiaka ko utazolwa vingila ntete ngenda gindula ya bosimfuza kuvana emvutu obazola nene kakovavana mpere ntaki kakuivelelo isontsweno itutido voyangwangula bedia badidio yangwangula voya supu maonso no kaka mumulumbukio keluwana nini idinavo tutina kikile sumbula yampile yoyo tusongesa ngowaneto umase Mawu kakala wa Nkento kakala wa yakala tutine sumbula ntondele kikilu kwa eno onso no lukundanda gimono weno mpangi mono weno nleke mono weno ntekolo yomono weno nkundi madi ya masamba manga sengenena ingeta lumbu kiambote kwa eno onso no nzambi kakala eno nzambi vozola odiaka bosi ikuiza diaka ngisa mokenena kaka mwamundingetwa kikongo kyaku kyangani ingeta yowo kikilu kyakumbuta ekikongo indingame dia isa tumbukila yaiza tumbuluila yaiza tumfukila mwamunsinga mieno mundinga ya kikongo ntondele kikilu luto masala yoyo